Dikh, pregenas peske Jeremiáš 32:40. Jeremiáš 32:40. Je to dar od Hospodina. 32:40. Jeremiáš 32:40. Okej. Jeremiáš 32:40. Uzavriem s nimi večnú zmluvu, že im neprestanem dobre činiť. A dám, šunen ade mištes, a dám im do srdca bázeň predo mnou, aby neodstúpili odo mňa. Dám im do srdca bázeň predo mnou. Dže so kerel o Del? Najlepša diňa amen peskero duchos. Dám im do srdca, Boh nám implantoval, Boh nám niečo vložil do srdca. Bázeň, aby neodstúpili odo mňa. Takže ko hin 20, 30 berš andro Del, 10 berš, 5 berš, ino da bi oda Del toja bázeň ande tiro jilo. Že čačes kames leskero lav, leskere prikázania, a ňič tuha na zarazinel, ňič tuha na čalavel. To je to žiť v bázni Božej. Aleluja. Dám im bázeň, aby neodstúpili odo mňa, man te kamen. Te kamen miro lav, mandar te daran. V dobrom zmysle. Dám im bázeň do srdca. Haleluja. Te mek tut oda nane, ada ďivi oda šaj el. Môžeš to prijať Duchom Božím. Boh ti môže vložiť bázeň, aby si bol pravým ctiteľom, uctievačom Boha, služobníkom, aby si miloval jeho prikázania, aby si sa zatriasol a chvel nad jeho slovom. Skutky 2:43, jasne oda dikhas, že oda avel na le manušendar, le Devlestar, le na odbočku. Skutky 2:43. Skutky 2:43. Haleluja, keď prišiel Duch Boží. A prišla bázeň na všetky duše. A apoštolovia robili mnoho zázrakov a znamení. So legenas, a prišla bázeň. Prišla, avľa katar? Upral le Devlestar. Amen. Prišla bázeň na všetky duše. Hej? Keď ľudia uverili v Pána, prijali ho, prišli do spoločenstva a prišla bázeň na všetky duše. Kangerijo, te amen na ila bázeň le Devlestar, te na dživaha tele bázeň le Devleskeri, keď nebudeme milovať to, čo miluje Boh, keď nebudeme nenávidieť to, čo nenávidí Boh, keď nebudeme žiť pod bázňou Božou. Achaľon, ale sostin e zor, bo bareder pharipen avel pe ada svetos. Bareder pharipen majinel te avel pe ada svetos, sar so kana ke dikhas. O manuša ande ada svetos daran, so chana, sar predživna, sar počinena o veci, daran la vojnatar, daran olestar, so avel pe ada svetos. Ale amen na mušinas te daral. Amen na mušinas te daral. Lebo amen na dživas prekal ada svetos, amen dživas prekal o Del. Vaš amende avel o Del, amen na mušinas te daral. O Ježiš phenďa: Nebojte sa, aj keď sa to všetko bude diať. Tumen na daran. Amen na majinas te daral. Te mar majinas te daral, tak jedine le Devlestar. Amen. Le Devlestar. Lestar te daral. Leske te služinel. Leskere lavestar. Achaľon, majinas te daral le Devlestar. Ďalej peske dikhas, te tumen prečhrďan e chvala, o programo sauro me prečhrdav, vola. Na, me man furt skromňinav, tumen peske sa prečhrdena, pa me te ma na, ma dosť. Bázeň ako... Aleluja. Bázeň ako zasľubenie. Dikhas peske save zasľubenia amen del. Príslovie 10:27. Príslovie 10:27. Bázeň ako zasľubenia. Ako zasľubenie. Áno, malo by to tam byť. Príslovie 10:27. Okej. Bázeň pred Hospodinom. Šunen ada igen šukar zasľubenie pal e bázeň. Na oj prebisterna, na oj na šunena. Šunen ade. Bázeň pred Hospodinom rozmnožuje dni. Aver preklad phenel: pridáva ku tvojim dňom. Bázeň pred Hospodinom rozmnožuje dni, ale roky bezbožných sa kratia. Ta že tu te daras le Devlestar, o Del rozmnožinel tire ďivesa, tiro dživipen pre adi phuv. Boh to predlžuje tvoje dni. Boh ňe ukracuje, te daras le Devlestar, dživeha buter havre lavenca. Te daras le Devlestar, te služines leskere laveske, dživeha buter. Ale nie je to tak so bezbožníkmi. Lebo tí, ktorí sú bezbožníci, ktorí nezachovávajú jeho slovo, ich život sa kráti. Havre lavenca, sar pes phenel, zapaľujú si sami pech života, he? Príslovie 14:27. 14:27. 14:27. Bázeň pred Hospodinom je žriedlom života. Je prameňom, aver preklad phenel, bázeň pred Hospodinom je žriedlom alebo prameňom života, aby človek unikol osídlam smrti. Aby sme unikli osídlam smrti. Aby sme unikli osídlam tohto sveta. Smrti tohto sveta. Keď budeme mať bázeň Hospodinovu, keď budeme pod strachom, pod bázňou Božou, keď budeme milovať jeho slovo, bázeň Hospodinova je prameňom života. A chaľon, te dživas tele bázeň le Devleskeri, akor te našťas olestar, so avel pe ada svetos. Te dživas tele bázeň le Devleskeri. Príslovie 19:23. Bázeň pred Hospodinom vedie k životu. Ten, kto ju má, odpočíva sýty. Nenavštívi ho nešťastie. Aleluja. Bázeň Hospodinova, šunen, so hin, vedie k životu. Ten, kto ju má, odpočíva sýty. Nenavštívi ho nešťastie. Na mušines te daral, že pre tute avel varesavo nešťastie, te tu džives tele bázeň le Devleskeri. A chaľon, ando lav avreter phenel, že tí, ktorí sú pod bázňou Božou, nechýba im nič v živote. Kas hin le bázeň andro dživipen, ko rešpektinel le Devles, ucťinel le Devles, daral le Devlestar, nič lenge na chybinel andro dživipen. Nič. No te hin tut o Del, no so mek kamel. He? Bohu má všetko, sar o Pavol phenelas, v ňom mám všetko. So mek buter kamel, sar že o Del hin tuha. Dikhas peske, tiež pokora je veľmi dôležitá. Lebo ak má niekto bázeň a žije v bázni Božej, tak ten má a je aj pokorný. He? E pokora hin niged dôležito. He? E pokora džala avkela bázňaha, he? Lebo sar phenaha le manušes hin bázňa, a dikhaha leskero dživipen nane pokorno, he? A chaľon, takže e pokora džala bázňaha, te dživav tele bázeň le Devleskeri, tak určite avav he pokorno, he? Budem pokorný. E pokora hin niged dôležito. E pokora, Príslovie 15:33. Príslovie 15:33. 15:33. Bázeň Hospodinova vychováva k múdrosti. Slávu predchádza pokora. He? Takže Boh nás vychováva ku tejto múdrosti, keď sa ho bojíme. Ale slávu, ak chceme zažiť Božiu slávu, Božiu moc, tak to predchádza pokora. Máme byť pokorní. Máme byť pokorní, aby sme zažili moc Božiu vo svojom živote, aby sme videli slávu Božiu vo svojom živote. Máme byť pokorní. He? Máme byť zdržanliví, očakávajúci na Hospodina, očakávajúci na Boha. Druhé Príslovie 22:4. Pal adi pokora, pal e bázeň, he, pal e pokora. Príslovie 22:4. Odmenou za pokoru a bázeň pred Hospodinom je bohatstvo, sláva a život. Hej? Odmenou za pokoru a bázeň pred Hospodinom je bohatstvo, sláva a život. Amen džanas, savo barvaľipen. Na barvaľipen, so del o svetos, ale barvaľipen, savo del o Del. Hej? Bohatstvo, sláva a život. To je odmenou za pokoru a za bázeň pred Bohom. Takže buďme pokorní. Buďme pokorní. Na záver ča kamav te phenel, phralale, pheňale. Je rozdiel, šunen ade mištes, ada peske zapamätinen. He? Ada peske zapamätinen. Je rozdiel milovať Boha a je rozdiel milovať Boha a báť sa Boha. Je rozdiel, keď niekto povie: „Milujem Boha“, Rozdiel, keď niekto povie: „Milujem Boha a bojím sa Boha.“ But džane phene: Kamav le Devles, približujú sa svojimi perami, svojimi ústami, ale te kames le Devles, tiro dživipen pal oda svedčinela, že daras le Devlestar. He? Takže je rozdiel te kamel le Devles a te daral le Devlestar. He? Kamav les a darav lestar. He? Ando oda hino pravo kamipen, že lestar darav. He? Že paťav ande leskero lav, ande leskere prikazania. Lebo te les na kamav, te lestar na darav. A chaľon? Takže hin ada rozdiel. Sar ča vareko phenel: Kamav le Devles. Ale vareko phenel: Me kamav le Devles a darav le Devlestar. He? A te ma majnas varesostar te darav, je to iba náš Boh. Lestar majnas te darav. Dara akor kana na keres avke, sar phenel leskero lav. Akor čačes dara. Te vedome ačhes ando milos, alebo hrešines, prestupines leskere prikazania. Akor čačes dara. He? Majme pokoru, phralale, pheňale. Majme pokoru, majme bázeň a buďme pokorní. Túžme, aby náš život, náš zbor bol pod bázňou Božou. Aby naše životy bolo pod bázňou Božou. Oda hin oda mekfener, so šaj el ande tiro dživipen, phrala, pheňe, hoj tu te šaj daras le Devlestar. Lebo tu te daraha le Devlestar, tu kameha leskero lav. Tu dena šeja ke leste. Tu na kameha te prestupinel leskere prikazania. Takže túžme mať tuto bázeň. A poďme si dneska vyprosiť, aby sme boli pokorní pred Bohom. Aby sme mali bázeň. A dnes Boh štedro chce rozdávať túto bázeň. Boh dnes štedro chce dávať túto bázeň. O Del phenel: Ja im dám nové srdce a ja im dám bázeň do srdc, aby neodstúpili odo mňa. Te ňiko tumendar na kamel te odstupinel le Devlestar, poďme si prosiť. Poďme, aby naše životy boli pod bázňou. Šaj džas pes te modlinel. Poďme sa modliť, phralale, pheňale. Je toho veľa, čo by sme mohli povedať o bázni Hospodinovej, o jednotlivých služobníkoch, ako slúžili a konali v tejto bázni, ako Mojžiš, Abraham a ďalší, ako boli pokorní a pod bázňou Hospodinovou. Je toho mnoho. Ale kamav akana ake, te džas pes te modlinel, phralale, pheňale. Te túžinas te dživel tele bázeň le Devleskeri. Tele dar le Devleskeri. Adi dar hin pro dživipen. Adi dar anel o radišagos. Av rado, hoj šaj daras le Devlestar. Av rado, hoj šaj spridžarďa le Devles, leskere prikazania. Miluj Boha, miluj Hospodina, miluj jeho slovo. Túž po tejto bázni. Túž, aby ťa navštívil Boh. Aby si počul jeho hlas, aby si sa zachvel, aby si sa triasol. Túž po tomto. Haleluja. Devla, ade som. Devla, ade som. Phundrav jednoducho ča tiro ilo. Phundrav jednoducho kana ake tiro ilo. A sikav tiro paťavipen le Devleske. Phen: Devla, na kamav pal tut ča te šunel. Na kamav pal tut ča te džanel. Kamav tuha te dživel. Kamav tuha te dživel, Devla. Kamav te dživel pal tiro lav, pal tire prikazania. Na kamav te el klamaris, že phenava, hoj tut džanav, a na dživav pal tiro lav. Mang peske kana ake. Mang peske kana ake, Devla. Phen: Devla, de hoj te darav tutar. Phen: Te ma majnav varesostar te daral. Phen le Devleske, sikav: Kamav te daral tutar. Na kamav te daral sa, so avel pe ada svetos. Me kamav te daral ča tutar. Devla, de man tiri bázeň. O Devla, modlinav pes, de tira khangera, de tire čhave tiri bázeň, Devla. Tiri bázeň amen zachovajnel, tiri bázeň amen strážinel, hoj te na odstupinas tutar, Ježiš. Tiri bázeň hin pro dživipen, Devla. Tiri bázeň je prameňom života. Tí, ktorí majú bázeň pred Hospodinom, je to počiatkom múdrosti. My chceme tvoju múdrosť tým, že sa ťa bojíme, tým, že zachovávame tvoje slovo. Chceme tvoju múdrosť. Nechceme múdrosť tohto sveta. Chceme múdrosť od teba, Hospodine. Chceme byť rozumní. Chceme sa vyhnúť zlu. Chceme utekať preč od zla. Chceme sa vyhnúť zlu. Nechceme milovať zlo. Nechceme milovať falošnosť. Nechceme milovať prevrátenosť. Nechceme byť v pýche. Chceme tvoju bázeň, Hospodine. Daj nám ju dnes do našich srdc. Phundrava adive tiro ilo, phrala, pheňa, primin ačhi bázeň andre tiro ilo. A phen le Devleske. Phen le Devleske. Opakinen pal ma kadi modlitba. Ježiš, prišla hodina a je tu, že som pravým ctiteľom, pravým služobníkom v duchu a v pravde. A budem ti slúžiť. Budem sa ťa báť. Budem ti slúžiť verne a úprimne. Nebudem ďaleký ti srdcom, ale budem ti blízky. Neprestúpim tvoje prikázania, ale budem milovať tvoje slovo. Budem pokorný pred tvojim slovom. A prijímam dnes tvoju bázeň do svojho srdca, aby som od teba neodstúpil, ale aby som ti verne slúžil. Amen, haleluja. Amen. Amen, požehňimen dneško. Aleluja, slava tuke, Kristo, miro Del. Aleluja. Aleluja, khangeľijo. Ko pes khiľada džive, aleluja. Aleluja, slava ti, Pane, o Del vakelas adačive mocne ande amaro dživipen, aleluja. Slava ti, Pane, aleluja. Slava tuke, Jezus. Kamav te phučel, khangeľijo. Ko prindžarel e bazeň le Devleskeri? Amen. Aleluja. Aleluja. Slava tuke, Jezus. Buterval prečinďiľum ande miro dživipen, kana avľa e bazeň ande miro dživipen. Kana le šaj prečinďiľum, aleluja. Buterval. Jekhvar te šaj phenava, sar prečinďiľum mocne. Oda hin paš o jaziki, kana somas boldo ando cudze čhiba, aleluja. Ke ma tam pokrstil Pán ohňom a Duchom Svätým, a jekhvar prečinďiľum mocne leskeri bazeň, kana somas trin džives ando postos, khangeľije, a trito džives, kana uščiľum, to sar has, presne 3:30 uščiľum, dikhľum pre miri romňi, a jekhvareste avľa e bazeň ande miri spalňa, a isi bazeň, že normalne man garuďom tel o paplanos. A isi bazeň avľa. Ande miro duchos viskinkelas: Odel ade, odel ade. Kada tumenge vakerav, pro svedectvo o Del pes mi oslavinel. Mocne, mocne zadžičinel, ko hin amaro Del. Leskeri bazeň isi avľa ande prítomnosť. Možno že te vareko avľa akor ande spalňa, perel tele. Tam bola manifestacia Ducha Svätého, aleluja. Avke sar avľa man ando paplanos, nebola tam bazeň, aleluja. Ale Boh ma navštívil, aleluja, lebo som bol v postoch tretí deň, aleluja. Ale o Del phenel, ko amaro Del cale peskeri jela, ando Jeremiáš, tomu sa dám nájsť. Aleluja, slava ti, Ježiš. Aleluja, mocne adačives, ke ma vakerďa o lav le Devleskero, aleluja. Ďaka ti, Pane, že šaj adačive ačhav pre kada than, aleluja, šaj tuke služinav, a šaj dav svedectvo, hoj tu sal džido Del, aleluja. Slava ti, Ježiš. Ando Korinťanom, 2. Korinťanom, 5. kapitola, 11. verš phenel: Keď teda viete, čo je bázeň pred Pánom, presvedčame ľudí, ale Boh nás pozná. Dúfam však, že aj vaše svedomie nás pozná. Aleluja. Amen džanas. Avke sar phenel kade: Keď viete, čo je bázeň pred Pánom, pača, hoj znovuzrodené kresťania Predžičile kadi baze a prindžare, hi len ando dživipen mocne svedectvo. Haleluja. A ked sa phenel: Pred tronom stali veľkí aj malí, nespočitateľný zástup, ktorí si obrali biele rucha a majú mocné svedectvo živého Boha. Šunes. To je kaziň, bazeň, ake sa kazilos o pastoris, a má mocne svedectvo ande peskero dživipen. Adales na durarela le Devlestar, lebo džanel le Kristus osobne. Amen. Haleluja. Sláva ti, Pane. Haleluja. Okej, takže ajci man sas pro jilo te phenel, te pozbudinel tumen. Haleluja. Okej. Okej, takže pristupina ki Panovo večera, haleluja. Te šaj pomangav duje phralen, Tonda a Ro, a Tibor brat. Tu je na blízku. Okej. Okej. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom so slovami: Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich a vzdal vďaku a dal im ho so slovami: Pite z toho všetci, lebo toto je moja krv, krv zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Haleluja. Haleluja. Ando 1. Korinťanom phenel amenge: Preto ktokoľvek by jedol nevhodne alebo pil z kalicha Pánovho, previní sa proti telu a krvi Pánovej. Skúmaj sa teda, človeče, a tak jedz z chleba a pij z kalicha. Haleluja. Kamav te phenel, skúmi tut, de tut 30 sekund časos. Skúmi tiro jilo. Amen. Či sal mištes, či nane tut proti phraleste vareso. Avke av, ale Panovo večera. Haleluja. Šaj pomangav kada šoros peršo avla, paľis kada. Haleluja. Sláva ti, Ježiš. Haleluja. Sláva. Raz, raz, dva, tri, raz. Haleluja. Sláva ti, Pane, haleluja. Anda sa jilo mi kamav tut, anda sa jilo bararav tut, anda sa jilo me bararav tut, miro Del. Haleluja, sláva ti, Ježiš. Anda sa jilo mi bararav tut, Džanav, vaňar kamen khere te džal, sar na vi amen, ale te trošku.